here mā, ʻia ora na e māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, teie te mau upoʻo parau e arataʻi i teie veʻa. Hōʻē taʻata ʻo tei pātiahia i te tipi pāpara e tōna teina, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻoia, tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. 750 mirioni farāni nō te tātaʻi i te fare tahua piʻihia Rotonde o te fare maʻi nō Taʻaone, paturaʻa nō te faʻanaho i muri i te mau piha rapaʻauraʻa maʻi māriri ʻaitaʻata, terā te ʻōpuaraʻa, parau o tā tātou e tuatāpapa e te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa e ʻaro nei i te maʻi māriri ʻaitaʻata i Pōrīnetia, Natasha Elm, tā tātou manihini i teie pō. E aha te faufaʻa o te tapa, nāhea tōna raveraʻa, haʻapiʻiraʻa e fānaʻohia nei e te mau piahi, maoti te tau piti āreoi, rāveʻa nō te pāruru e nō te haʻafaufaʻa i teie faufaʻa tumu. Te hitiraʻa o te rā i niʻa i te mouʻa Kilauea, taime haʻamāuruururaʻa i tō te raʻi nō te aho ʻāpī, ʻōroʻa taʻa ʻē ʻo tei faʻatupuhia i te fenua Vaihī, ʻua ʻāmui atoʻa atu te mau mero nō te tāʻatiraʻa Haururu. Tapitapi te manaʻo o te huiraʻatira nō te aroā Lucky i Papara i teie poʻipoʻi i muri i tō te hōʻē teina pātiaraʻa i te tipi i tōna iho tuaʻane. ʻOhipa ʻo tei tupu i teie poʻipoʻi nei i muri i te hōʻē tātāmaʻiraʻa, nā te taʻata rave hara iho i niuniu i te mau mūtoʻi, e aha mau nā te ʻohipa i tupu, pāhonoraʻa Ismaël Tahiata rāua Dylan Fels. Tei ʻō nei i te aroā Lucky te tupuraʻa tei ʻatipohe. ʻUa tupu i teie poʻipoʻi nei i te ārea nō te hora 7. ʻUa tupu te peʻapeʻa i rotopū e piti nā taeaʻe, hōʻē ā tō rāua metua vahine, pinepine te teina i te haere e inu nā muri i tōna mau hoa. Tē nā ʻō ra te taureʻareʻa ē, ʻua haere au i te fare toa i tōʻu hoʻiraʻa mai, ʻua faʻaroʻo vau ia rāua e tūʻau haere. ʻAita rā vau i manaʻo e tae roa i taua faito ra, ʻua mātau maitaʻi vau ia rāua. Parau mau rā, pinepine rāua i te tātāmaʻi. ʻIa haere mai te teina e inu nā muri ia mātou, e parau mai hoʻi ʻoia e peʻapeʻa noa na rāua. Nā te teina atoʻa i niuniu roa atu i te mau mūtoʻi farāni nō te faʻaʻite ē ʻua pātia ʻoia i tōna taeaʻe. I te reira o te feiā i mātau iāna, ʻua maere roa rātou i te faʻaʻiteraʻahia atu te ʻohipa i tupu. Tē nā ʻō ra te vahine ē, e taʻata maitaʻi roa teie, e ʻere ʻoia i te mea ʻiriā, mea marū roa ʻōna. I te reo o teie nā tamariʻi, mea maitaʻi roa ʻoia, e hōroʻa ʻoia i te rambutan nā māua. ʻIa aniʻa māua iāna. Teie nei aroā, e aroā nehenehe, e nehenehe tātou e parau ē, e aroā teie faʻaea hau nō te huiraʻatira, ā? Mai tāʻu hoʻi e parau noa ra. ʻAita e vāhi e tō tātou ʻoire, ʻaita e tupu te fifi. ʻUa tupu i ʻō nei, ʻaita rā, tei iā mātou ia. Tītauhia e tiaʻi i te mau tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni nō te ʻite ē, e aha te tumu o te peʻapeʻa, e nō te aha hoʻi rā te teina i pātia haʻapohe roa ai i tōna taeaʻe. Hitu matahiti i muri i te ʻōpaniraʻahia nō te ataata o te mau patu, tē rave faʻahouhia ra te mau tātaʻiraʻa nō teie fare tahua i pihaʻi iho noa i te fare maʻi nō Taʻaone, te fā a te faʻatereraʻa hau nō te ea, faʻahaere i te mau piha rapaʻauraʻa maʻi māriri ʻaitaʻata i reira, ʻia oti anaʻe mai te mau paturaʻa, Théophane Teritua, Mirko Vanfo te mau haʻapāpūraʻa. Hitu matahiti teie nei te tāpeʻaraʻahia te mau paturaʻa o te fare tahua. Nā reira atoʻa hoʻi ʻua faʻaāteahia nā rave ʻohipa e 65 atoʻa rā, ʻo te piha o te maʻi rū, ʻoia hoʻi te SAMU. Te tumu ʻua ʻitehia te tahi fifi i niʻa i te tīmā faʻaʻohipahia nō te patu i te fare tahua. I te taime paturaʻahia te toruraʻa o te tahua, te ʻōpuaraʻa e fāriʻi i te piha ʻāpaera Purad. I te roaraʻa i te ʻāvaʻe ʻua ʻitehia te tahi mau fifi, i faʻaoti ai e faʻaātea i te mau rave ʻohipa. ʻIa ʻore te fifi ʻia tupu mai. I ʻōpua ai te faʻatere hau o te paturaʻa rarahi ʻo Jordi Chan e te faʻatere hau nō te ea ʻo Cédric Mercadal e te heipū i te hōʻē taiete nō te patu faʻahope roa i taua fare tahua. Mā te haʻapaʻari i te mau pou, nā reira atoʻa te faʻaʻohiparaʻa i te mau ihaʻa carbone nō te haʻapūai i te tahua tīmā. E haʻapaʻari atu ā mātou i te tīmā i niʻa i te mau pou, haʻamaitaʻi atoʻa te tahua, nā reira, e tātara mātou i te mau mauihaʻa ʻaita e faufaʻa, terā e vai nei i raro aʻe mai i te tāpoʻi punu. E piti piha tei manaʻohia ra e tuʻu i ʻō nei, te piha rapaʻauraʻa maʻi māriri ʻaitaʻata, e te piha nō te feiā i roʻohia i te maʻi māriri ʻaitaʻata, nā roto i te paura ʻātōmī. E ʻōhie atu ā nō te feiā maʻi ʻia haere anaʻe mai e hiʻopoʻa ia rātou, mai iā Miriama Fiu, nō te fenua ʻEnata, e maʻi mariri ʻaitaʻata tōna. Mea ʻōhie roa ʻia ʻāmui hōʻē te mau piha nō te rapaʻau i te feiā maʻi mariri ʻaitaʻata. ʻAita ia mātou e haere roa i niʻa mai e tiʻa faʻahou e hia hora nō tā mātou mau hiʻopoʻaraʻa. Te auraʻa, tīpū mātou i roto i teie fare tahua, ʻaita, mea au roa. E nehenehe ia mātou e tuʻu i te mau piha hiʻopoʻaraʻa maʻi mariri ʻaitaʻata i ʻō nei, i pihaʻi iho noa mai i te fare tahua, piri noa mai i te fare maʻi nō Taʻaone. 750 mirioni te mau haʻamāuʻaraʻa amohia e te hau fenua nō te patu hope i te fare tahua, hau ʻua fāriʻihia ai te mau piha rapaʻauraʻa maʻi tārenahia nō te matahiti 2026. Fāriʻi tātou i teie nei tā tātou manihini, Natacha El, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru i te fāriʻiraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie pō. Nā mua roa, e aha te manaʻo i mua i teie ʻōpuaraʻa e faʻahaere i te mau piha rapaʻauraʻa maʻi mariri ʻaitaʻata i roto i teie fare tahua, mea ʻōhie aʻe nō te feiā maʻi? Te parau nō te haʻamauraʻa i te hōʻē vāhi i reira e ʻāmuihia ai te mau rapaʻauraʻa atoʻa i te parau te mariri ʻaitaʻata, parau mau e faufaʻa roa teie tāpura ʻohipa. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i teie fare, te uiraʻa i teie mahana, ʻua ʻite ānei tātou e aha mau te faito o te mau feiā maʻi i te matahiti hōʻē. ʻAita i navaʻi, i tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita teie fare i navaʻi. E hiʻo paʻi tātou i teie mau ʻāvaʻe e haere mai nei, e aha mau te faʻanahoraʻa, tāʻu rā i pāpū i teie mahana, ʻua feruri atoʻa rātou e haʻamau i te tahi vāhi nō te mau tāʻatiraʻa. I reira ia mātou e nehenehe e pārahi e pihaʻi iho roa i te mau feiā maʻi, nō te mea terā atoʻa te tahi tuhaʻa tā mātou, tautururaʻa i te haʻapaʻoraʻa i te mau feiā maʻi. E nā mua aʻe, e aha te mau fifi e fārereihia ra i te feiā maʻi ʻia haere anaʻe i te fare maʻi nō Taʻaone? Teie mahana, mai te peu e haere rātou e rapaʻau i te parau nō te chimiothérapie ānei i te raro, haere te radiothérapie i te tahi vāhi, haere te vāhi i reira rātou e faʻaea roa i te niʻa mai, ʻua ātea rātou i te faʻanahoraʻa, e mai te peu e ʻāmuihia, i roto i te hiʻoraʻa e huru ʻōhie riʻi te oraraʻa o teie feiā maʻi, i te roaraʻa o tōna maʻi. ʻUa faʻaara atoʻa te faʻatere hau nō te ʻaita mai teie mātini rapaʻauraʻa hiʻopoʻaraʻa maʻi mariri ʻaitaʻata, te PET scan, i te fenua nei, i tā ʻoe hiʻoraʻa, e aha te ʻāpī o tā teie mauhaʻa e hōroʻa na te feiā maʻi? Teie mātini, nehenehe ʻōna e haere hiʻo hau atu i teie maʻi, tei hea roa tōna ʻūʻanaraʻa i roto i te tino o te taʻata. Te vāhi atoʻa ʻāpī, ʻaita rātou e faʻahaere faʻahouhia i te fenua Farāni, ʻaore rā i te fenua Niu Terani, māmā riʻi mai ai te mau haʻamāuʻaraʻa, i roto i tā mātou hiʻoraʻa, mea au atoʻa nō te mea e mātini tei tīaʻi maorohia te reira. ʻA hōʻē ʻāvaʻe i teie nei ʻua faʻahapa te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa a te hau i te poritita a te hau fenua nō te ʻaro i te maʻi mariri ʻaitaʻata, i tāna hiʻoraʻa ʻaita hōʻē aʻe arataʻiraʻa pāpū, terā ānei atoʻa tō ʻoe manaʻo? ʻAita hoʻi e arataʻiraʻa pāpū, nō te mea ʻaita atoʻa paha tō tātou mau faʻatere, rau noa atu te mau faʻatere o te hau fenua, i haere roa i tō rātou manaʻo i niʻa i teie maʻi. Nō te mea, ʻua ʻite tātou tē parau-noa-hia nei te ʻūʻanaraʻa teie maʻi, ʻaita rā tātou i ʻite te fifi mau o teie mau feiā maʻi, tā rātou e fārerei nei i te mau mahana atoʻa, ʻia topa anaʻe rātou i teie maʻi. Tē vai nei teie e faʻaea nei i ʻō nei, tē haʻamanaʻo atoʻa ra vau i teie mau maʻi, tē faʻarevahia, te ʻutuāfare atoʻa teie e faʻaruru nei i te maʻi. Mea tano hoʻi teie mahana ʻia hiʻo āteahia, ʻia hiʻo pāʻatoʻahia te huru o te oraraʻa o te feiā maʻi. I teie mau mahana, tē feruri nei te faʻatere hau nō te ea i tāna arataʻiraʻa poritita nō teie mau matahiti i muri, tē ʻāmuihia ra te tāʻatiraʻa, te ʻāmui-tahi-raʻa. E ʻua tītauhia te mau tāʻatiraʻa, mātou atoʻa, tē tītauhia nō te feruri ʻāmui, e terā te vāhi faʻahiahia i teie mahana, ʻua ʻāmui, ʻua hinaʻaro rātou e ʻāmui mai te mau tāʻatiraʻa nō te faʻaroʻoraʻa i tō mātou manaʻo, tāʻu ia e nehenehe e haʻamāuruuru i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, Natacha Elm, nō teie mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe, e haʻamanaʻoraʻa, tē maraʻa noa atu ra te rahiraʻa taʻata maʻi mariri ʻaitaʻata, 800 ʻo tei numerahia i te matahiti hōʻē, e ʻa 25 matahiti i teie nei, teie te pitiraʻa o te tumu i pohe ai te taʻata i te fenua nei. I te pae o te ārairaʻa i te maʻi hota, e hupe, e te maʻi tōvī atoʻa hoʻi, tē ʻōperehia ra te mau pātia ārai, rāveʻa pārururaʻa i te feiā maʻi maoro, te feiā paʻari, e te mau vahine hapū, rāveʻa faufaʻa ānei te reira nō rātou, e ʻia au te mau pāhonoraʻa o rātou ʻo tei fārereihia atu e Théophane Teriitua rāua Mirko Vanfo. ʻO Māmā Augustine teie, 71 matahiti tōna, ʻua haere mai e hiʻopoʻa iāna i te taote. ʻUa maʻimaʻihia ʻoia, paupau te aho, tahe te hupe, te hota atoʻa. Tano maitaʻi nō te tau pātiaraʻa ārai faʻatupuhia e te hau fenua e hōʻē taime i te matahiti, ʻua tae atoʻa mai ʻoia nō te pātia iāna nō te pāruru i te maʻi hāpū e te maʻi Tōvī 19. Tē vai ra paʻi tau kāne i ʻō nei. ʻAita vau faʻaruʻe. Tē vai noa ra i ʻō nei. Nā mai tātou e au. E te faʻaruʻe, ʻaita vau faʻaruʻe. Tē vai ra te tau e tupu faʻahou mai te mea, tē vai ra, pātiahia ʻoe. ʻUa pātia na hoʻi ʻoia i te ʻāvaʻe Novema i maʻiri, hau roa atu nō te pāruru i te maʻi hāpū, ʻua tītau te taote ʻia rave atoʻa ʻoia i tāna mau rāʻau. Tāna parau mai, pū, haʻapaʻo mai te taʻu rāʻau te ʻamu. Teie nei e piti noa rāʻau tāʻu e ʻamu ra, ʻoe mea tārona, e ʻoe mea uʻuʻu. Te reira, kūmātini parau. Te feiā ruhiruhia, te feiā maʻi teimaha, te feiā maʻimaʻi tei fānaʻo i te pātia ārai nō te maʻi hāpū. E pātia atoʻahia rā te feiā maʻi i te pātia nō te ārai i te maʻi Tōvī 19, ʻaita rā e faʻahepohia. Te pātia ārai nō te maʻi hāpū, maʻi grippe, hōʻē ia pātiaraʻa i te matahiti hōʻē, ʻere? Te maʻi rā, faʻaea nei te maʻi, te mea, teie mea tā ʻoutou e parau nei Covid, Covid-19, tā tātou i mātaro iho nei. Nehenehe pātia, hōʻē pātiaraʻa i teie nei. ʻAita paʻi e tītau faʻahou e toru pātiaraʻa mai terā, mai te mea matahiti 2019, ʻere? Terā. ʻUa haʻamata te tau pātiaraʻa ārai mai te mahana 2 maʻiri, e hope te reira i te 30 nō te ʻāvaʻe ʻēperēra, matahiti 2025. E mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti e vaʻu taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi hota e hupe ʻo tei faʻaruʻe mai. Tē faʻaʻaere nei tō Fakarava i te mau rāʻau tupu rapaʻau maʻi, mai te horahora, te tāmanu e ʻaore rā te ʻāhiʻa, ʻōpuaraʻa terā i ferurihia mai e te tāʻatiraʻa Ānihi nō te ora. Maoti te faʻanahoraʻa PIAC a te pū a te hau fenua, e tiʻaʻau nei i te parau o te ʻohipa e te haʻapiʻiraʻa tōroʻa te SEFI, ʻua fānaʻo te tāʻatiraʻa e ono rave ʻohipa nō Tahiti. Faʻaroʻo mai tātou ia Belinda Terakuhau, peretiteni o te tāʻatiraʻa, uiuihia e Raʻiheina Jarion. Tano paʻi tātou tumu nō te faʻaora parau rūʻau, parau tamariʻi. Nō mātou paʻi, e tiʻa paʻi vau i te tūraʻihia parau tumu tanu nā mua, mai te ʻite nā mua, hau e paraparau nā mua. Nō turu tāʻu mau parau tamariʻi, nō tōromi, nō tutuʻa, nō te mea ira, mea atoʻa paʻi nāʻu haere mai ʻō nei haʻapiʻi faʻahou atu. Mai te horahora, tē moʻe noa atu ra te horahora, e te tāmanu, tē vai ra i ʻō nei, mai tā mātou fā, ʻia roaʻa mai teie nei fenua, e pauroa te mau rāʻau i niʻa, e mau rāʻau nō te faʻaoraraʻa te taʻata. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, ʻua māʻiti faʻahouhia ʻo Atonia Teriʻinohoraʻi ei pāpaʻi parau rahi nō te au pupu pāruru rave ʻohipa ʻo ʻOe Tuʻe Rima. Māʻitiraʻa ʻo tei tupu i teie avatea i Faʻaʻā, e ʻua faʻaoti te taʻatoʻaraʻa o te mau mero e faʻahoʻi faʻahou ia Atonia i niʻa i terā pārahiraʻa. Te tahi atoʻa tumu parau faufaʻa ʻo tei tuatāpapahia e rātou, te faʻaauraʻa e vai nei i rotopū i te au pupu pāruru e terā nō Farāni, te CGT, te moni hoʻo o te oraraʻa, te tahi teie o te tāpura ʻohipa rū, tei tiʻa ʻia ravehia, ʻia au i te reo o te pāpaʻi parau, uiuihia tōna manaʻo e Gilles Tautu. 30 matahiti tō rā mai nā muri iā Ronald e tae roa mai teie mahana, tae hoʻi te mea tau mai te taʻata. Nā muri noa rā mātou. E ʻoaʻoa nō te mea, tē vai ra te tāpura ʻohipa rahi mua e tātou, parau o te hoʻo, teimaha atu, parau o te tātuhaʻaraʻa, e heheu, nō te mea tei roto te ʻohipa e te rave faʻahou te oraraʻa. Nō reira au e ruhi terā mau tumu parau, ʻia tuʻu faʻahou mai mea. ʻUa nuʻu te tau, nuʻu atoʻa ia te mau mauihaʻa. Te tumu ia te fare naʻinaʻiraʻa Ferrand e hoʻo ai i tāna mau tauihaʻa tahito, mai te mātini naʻinaʻiraʻa nei, mātini tarairaʻa rāʻau, e ʻua rau atu ā, ʻo tei faʻaʻohipahia mai te matahiti 86 ra, tauihaʻa te riro ei ʻanaʻanataeraʻa nā te taʻata haʻaputu, Sarah Dautricourt, hōʻē o te mau rave ʻohipa, uiuihia e Kaline Liénard rāua Théophane Teritua. Mea rahi teie mau mātini i ʻō nei, eʻita e faʻaʻohipa faʻahouhia. E mea tītauhia e faʻatea. ʻO te fare neneʻiraʻa mātāmua roa teie. E ʻaʻamu rahi tōna. 86 matahiti i teie nei, e 15 rave ʻohipa i ʻohipa mai i ʻō nei. Nō ʻoutou e ʻanaʻanatae nei, ʻia tāpapa atu i te aroā o te Mission i Papeʻete, e hope teie hoʻomāmāraʻa i te hora 2 i te avatea. Te taurua taupitiaria i faʻanahohia nō ʻoutou e hinaʻaro nei e haʻapiʻi, ʻaore rā haʻapūai atu ai tō ʻoutou ʻite i niʻa i te mau peu e te tāʻere māʻohi, mai te tūpaʻiraʻa tapa, te hīmene pātaʻutaʻu, haʻuti tōʻere, faʻanaho atoʻahia te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa i niʻa i te tapa, i teie rā poʻipoʻi ʻo te mau piahi tei fāriʻihia i te fare Yamanaha, Lorenzo Marama rāua Hubert Leau tei ʻāmui atu. I raro aʻe i te marumaru o te tumu matupi, tē faʻaʻite ra ʻo Heitaʻa i te mau raveraʻa a tō mūtaʻa iho ra ʻia roaʻa mai te mau ʻū. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa nō te mau ʻū. Tē vai ra, mea nā roto mai te huero tiʻa ʻiri. Teie, tōna huero roto, e pātia ʻoe i roto te nīʻau, e faʻaʻama ʻoe iāna, tūtū ʻoe iāna, e tōna auahi, terā auahi tōna, e vai ʻoe i roto, hōʻē vairaʻa e parauhia e te umu, e terā ia teie tā ʻoe e rave ra, e tā ʻoe i ʻite ra. Teie rā e te faʻaʻohipa nei nō te mea, te ʻū ʻereʻere, mea faʻaʻohipa ia nō te tapa. Terā atoʻa hoʻi ia nō te tatau. C'est pas allergie, hein ? Je trouve ça bien de faire ça avec des écoles pour apprendre l'ancienne culture. C'est ma culture. Après, j'aime bien aussi découvrir des nouvelles choses. Haʻafaufaʻa te raveraʻa o te tapa, te tumu parau ia o te taupitiaria ʻoi. I te roaraʻa o te hepetoma, rave rahi ia tamariʻi piahi i fānaʻo mai i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa. E mea ʻō roa nō terā mau tamariʻi, nō te mea ʻaita rā rātou e fāfā i te tapa, tūtū i te tapa, e tōʻu manaʻo ʻia ʻanaʻanatae hoʻi rātou. E tōʻu manaʻo e mea faufaʻa roa, nō te mea e haʻafaufaʻa pinepinehia te ʻite nō roto mai te roro, tē vai atoʻa ra te faufaʻa nō roto mai te rima. E vai matara te mau faʻanahoraʻa ananahi mahana māʻa, mai te poʻipoʻi, e tae roa atu ai i te hora 4 i te pae avatea. Reva tātou i te fenua Vaihī teie nei, nō te pitiraʻa o te mahana faʻataʻahia nō te taurua makahiki, ʻua haere atu te mau mero nō te tāʻatiraʻa Haururu i niʻa i te mouʻa Kilauea, nō te ʻāmui atu i te ʻōroʻa tūhitiraʻa o te rā. Tātararaʻa hau atu a Théophane Teriʻitua i niʻa i te mau hōhoʻa patahia e Ioane Buit. Tei niʻa i te mouʻa Kilauea tō te feiā horohoro te tiʻaraʻa mai, te vāhi terā i noho ai ʻo Pele, te ruahine o te auahi i au te ʻāʻamu a tō te feiā e ora nei i te fenua Vaihī. ʻUa ʻārue te feiā i ʻāmui atu iā Pele nā roto i te mau hīmene, i te mau ʻori, ʻaita te mataʻi toʻetoʻe i faʻaʻōtohe noa aʻe iā rātou. Te mea atoʻa ia nō te mau mero o te tāʻatiraʻa Haururu i te hohora atu i te unu taraihia i te fenua nei, e te mātaʻitaʻiraʻa i te heʻe uri o te nātura. I roto i te faʻanahoraʻa a te māʻohi, ʻia tiʻa mai te rā i te poʻipoʻi roa, tāna terā haʻamaitaʻiraʻa nā mua roa iā Roʻo. Nō te mea ʻo Roʻo e atua terā nō te hau, ʻia hiti noa mai te mahana i niʻa i te tua o te fenua, e reira atoʻa te taʻata e hau ai, nō te mea e tāpaʻo faʻaʻite terā ē, tē ora noa ra tōna atua. I te otiraʻa i tā rātou ʻōroʻa, ʻua taʻahi atu rātou i te pae ʻapatoʻa o te mouʻa ahi nō te fenua Vaihī. Te mea mātaʻitaʻiraʻa i te nehenehe o te nātura o teie fenua. E ʻua tae tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, teie te tumu parau rahi nō teie mahana pae, hōʻē taʻata tei faʻaroʻo mai i muri i tōna pātiaraʻahia i te tipi e tōna iho tuʻāne. ʻUa tupu te reira i Papara i teie poʻipoʻi i muri i te hōʻē tatamaʻiraʻa. Tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. Terā ia Homa, māuruuru maitaʻi iā ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie veʻa, fārerei ā tātou ananahi, pārahi, e ʻia maitaʻi noa ʻoutou. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.